الفتح صاحب الكتاب نصائح دينية للإمام شيخ الإسلام قدس الحبيب عبد الله بن حداد أن الله تغشى برحمة يعلي درجة ويحفظنا بينفعنا بأسراره وأنواره وعلومه في الدين سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشافعنا وبركتنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وثبت لساني واهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلم بالدارين آمين. قال رضي الله عنه رضي الله عنكم أجمعين. وإذا كان للرجل زوجتان أو زوجات لزمه العدل بينهما ila akhirih. Alhamdulillah, di dalam kesempatan ini kita masih diberikan anugerah oleh Allah dengan taufik hidayah serta inayah Allah, kita dikumpulkan di majelis yang penuh mulia, di majelis yang penuh berkah, majelis ilmu serta majelis Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan adanya kita berkumpul di malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menurunkan rahmat kepada kita semua, dan mudah-mudahan segala dosa kita, dosa orang tua kita, dosa keluarga kita, dosa guru-guru kita, dosa sahabat kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosa orang beriman mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita semua dapat keberkahan, dapat syafaat daripada Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita sanjungkan keharibaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, zuriat dan orang-orang yang mengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala radhiyallahu anhu radhiyallahu ankum ajma'in. Wa idza kana lirrajuli zawjatani aw zawjatun lazimahul adlu bainahunna fa illam ya'dil waqa'a fil ismi wal haraji. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man kana indahu imra'atani falam ya'dil bainahuma jaa yaumal qiyamah wa syakkuhu sakitun. Dan apabila adalah bagi seorang laki-laki mempunyai dua istri atau beberapa istri, lazim akan dia oleh adil antara mereka istri tersebut. Jadi bila lelakian ini berisi bini lebih daripada satu, artinya 2, 3 atau 4, karena lakian itu boleh sampai 4. Tapi amuninya lebih daripada satu, maka wajib bersifat adil lah. Jadi wajib itu adil.
Maka jika tidak adil ia, terjatuhlah ia pada dosa wal haraj, dan dosa. Jadi amunnya ada adil berdosa ini tuh lah. Jadi amun berisi bini 2, 3 atau 4, amun kada adil antara bini itu nah, maka inya berdosa. Nah. Dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa-siapa yang adalah di sisinya 2 istri, maka kada adil antara keduanya, telah datang ia pada hari kiamat dan bermula sabalahnya itu terjatuh. Artinya apa yuk? Orangnya itu timpang. Sabalahnya kadida. Artinya orang itu timpang. Jadi amun kada adil nih lawan bini, bila bisi bini 2 nih nya kada adil. Nah, maka pada hari kiamat itu kayaknya inya timpang orangnya. Kenapa? Karena kada adil. Jadi lebih baik satu amun inya kada adil ya Allah. Karena wajib adil itulah antara bini itu. Wa amma haqquz zawji 'ala zawjatihi fa huwa min a'zamil huquqi wa laha fil qiyami bihi thawabun katsirun wa 'alaiha bi'ida'atihi wa ihmalihi ithmun kabirun. Qala alaihi salatu wassalam, law umirtu ahadan ay yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha li azmi haqqihi 'alaiha. Wa qala alaihi salatu wassalam, ayyuma imra'atin batat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah. Wa qala alaihi salatu wassalam, idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli min ayyi abwabil jannati syi'ti. Wa qala alaihi salatu wassalam, la yanzurullahu tabaraka wa ta'ala ila imra'atin la tashkur zawjaha wa hiya la tastaghni anhu. Dan adapun hak suami atas istrinya, maka bermula dia daripada sebesar-besar hak. Jadi istri ini, apa seorang suami itu ada hak lawan bininya. Bahkan itu adalah termasuk hak yang paling ganal. Hak suami atas bininya. Dan baginya seorang istri pada melaksanakan dengan hak tersebut, yaitu pahala yang besar. Artinya seorang bini itu ada hak istri. Hak istri itu lawan apa? Seorang bini itu ada mempunyai hak menjadi seorang istri lawan lakinya. Jadi amun bini itu manggawi hak-haknya itu nah, hak-haknya lawan lakinya, mun inya manggawi ganal pahalanya itulah. Jadi ganal pahalanya. Jadi sekali lagi bila bini itu nah manggawi hak-hak laki sesuai dengan hak-hak laki, bila inya bini itu manggawi ganal pahalanya. Dan atasnya istri pada menyia-nyiakannya dan membiarkannya, yaitu dosa yang besar. Jadi amun bini nih kadang melaksanakan hak-hak kepada laki, itu ganal juga dosanya. Bila menggawi hak-hak laki, ganal pahalanya. Tapi bila menyia-nyiakan, membiarkan atau menganggap enteng, menganggap biasa, ganal juga dosanya. Artinya apa yuk? Bibinian itu nah kalau inya berisi laki, amun inya taat aja non lakinya,
melaksanakan aja hak-haknya lawan lakinya tuh nah, makanya tuh ganal pahalanya. Walaupun inya itu kada banyak ibadahnya ya Allah. Yang penting inya itu melaksanakan haknya, hak-hak daripada lakinya tersebut. Tapi kebalikannya, amun kada inya melaksanakan, menyia-nyiakannya, kada mahirani lawan lakinya misalkan lah. Lakinya disia-siakan, hak-hak laki itu ada tapi dilaksanakannya. Makan kada di apa nih? Kada disiapakannya misalkan lah. Artinya hak-haknya daripada seorang bini lawan lakinya. Nah itu pun mendapatkan dosa daripada dosa yang besar. Artinya saking luar biasanya dituntut hak bini kepada laki. Telah bersabda atasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jikalau diperintahkan aku akan seseorang, jikalau amartu ahadan ayyasjuda li ahadin, jikalau aku memerintahkan akan seseorang bahwasanya sujud ia bagi seseorang, niscaya aku perintahkan akan perempuan bahwasanya sujud ia bagi suaminya. Seandainya ujar Nabi itu nah, li'adzami haqqihi 'alaiha, bagi besar haknya laki atasnya perempuan, atasnya bini. Seandainya ujar Nabi nih, aku nih menyuruh sujud, wajib sujud, ujar Nabi misalkan, nih saya kuwajibakan sujud lawan laki, wajib sujud lawan laki lah. Nah, kayak orang-orang Jepang itu, orang Jepang itunya kalau saking ihtiramannya itu, menghormatinya itu jauh-jauh sudah bertunduknya. Nah, ini sujud lagi lah. Itu kalau orang Jepang itu dasar kayak itu. Ibaratnya ihtiramannya itu luar biasa, padahal orang Jepang itu lah. Nah, itu. Tapi ujar Nabi, seandainya nih aku memerintahkan atau diperintahkan aku untuk akan seseorang itu nah wajib sujud, niscaya aku wajibkan sujud lawan bini. Karena apa? Ganal haknya laki atas bini tersebut. Karena seorang perempuan itu amuninya belum berkeluarga, belum taat ya apa, belum mempunyai suami atau laki, wajib taatnya kepada kedua orang tua. Tapi kalau sudah inya kawin ya kalau itu, nah itu lawan lakinya sudah. Dan telah bersabda atasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa jua seorang perempuan yang bermalaman dan suaminya daripadanya hal keadaannya ridha, niscaya masuk ia akan surga. Jadi amalan bagi binian nih, pokoknya bila setiap malam tuh laki tuh senang terus. Bila setiap malam nih laki selalu senang, maka orang itu akan masuk surga. Jadi itu aja amalan bibinian tuh lah. Kada terlalu banyak, yang penting membahagiakan lakinya. Nah, itu. Masuk surga ya ujar Nabi orang tersebut. Dan telah bersabda atasnya Rasulullah SAW, apabila sembahyang oleh seorang perempuan akan 5 waktunya, dan puasa akan bulan Ramadannya, dan memelihara akan kemaluannya, dan taat ia akan suaminya, dikatakan orang baginya, masuklah olehmu daripada apa jua pintu surga yang engkau kehendaki. Nah jadi amalan binian lah, ini khusus bagi bebinian. Apa amalannya? Yang pertama sembahyang 5 waktu. Pokoknya gawiannya sembahyang aja dah, yang wajibnya aja. Sembahyang sunat kada. Ini sembahyang aja sudah. Sembahyang 5 waktu yang wajibnya.
puasa di bulan Ramadannya. Dan bila bulan Ramadan wajib puasa. Sunat-sunat yang lain gak ada puasanya lah. Dan memelihara ia akan kemaluannya. Maksudnya apa? Kada melaksanakan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan taat ia lawan suaminya. Taat lawan apa? Lawan laki. Maka kayaknya diperintahkan orang pada hari kiamat, orang masuk aja ke surga apa yang engkau kehendaki. Artinya terserah aja memilih surga ngapa, karena pintu surga itu ada 8 ya Allah. Nah, jadi terserah aja, terserah memilih nang mana nyaman lo, mun disuruh memilih ya Allah. Karena di dalam surga itu bermacam-macam ya Allah. Derajatnya ada yang derajatnya tak ke bawah, ada yang di tengah, ada yang paling tinggi. Itu macam-macam derajatnya pintu surga atau di dalam surga itu. Nah, jadi bimbingan itu adalah apa? Ada amalannya ya Allah. Yang wajib-wajibnya aja kan. Sembahyang itu yang 5 waktu. Bukan kada sembahyang adalah puasa. Bulan Ramadan aja puasanya cukup bulan Ramadan. Yang lainnya kada puasa, yang sunah-sunahnya kada puasa. Kehormatannya dijaganya, kemaluannya dijaganya, taat lawan laki. Nah, maka kayaknya hari kiamat itu ada suara, ayo masuk aja kemana ikam hendak suka surga. Surga yang mana terserah aja. Nah, ini luar biasa bagi babinian lah, khusus bagi babinian ini hadis. Dan telah bersabda atasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak memandang oleh Allah yang maha memberi berkah dan maha tinggi kepada perempuan yang kada bersyukur lawan suaminya, dan bermula dia perempuan itu berhajat daripada laki. Nah, jadi Allah Ta'ala nih kada maitihi lawan bibinian yang kada bersyukur lawan laki. Nah, jadi bagi bibinian nih kayak apapun yang oleh syukuri aja laki. Karena bila inya kada bersyukur, Allah kada memandang. Karena laki bibinian itu, atau kita mempunyai bini atau bini mempunyai laki, itu adalah sudah apa? Takdirnya Allah Subhanahu wa ta'ala ya Allah. Artinya Allah sudah menghendaki dah lah. Nah, jadi amun inya kada bersyukur lawan lakinya nih bibinian nih, kada rasa syukur, menyesal laku jar. Nah, misalnya padahal inya itu berhajat daripada lakinya tersebut, maka kada dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah kada memandang, maka orang itu jauh daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Jadi syukuri aja laki itu ya Allah. Mungas kah kada kah ya Allah. Jadi syukuri. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, idza da'a ar-rajulu zawjatahu ila firashihi falam ta'tihi fabata ghadbana 'alaiha la'anatha al-malaikatu hatta tusbiha. Fayajibu 'alal mar'ati ta'atu zawjiha wa tarkul mukhalafati lahu wa alla ta'adhana fi baitihi wa alla tu'dhina fi baitihi wa la tatasaddaqa min malihi wa la takhruju minal baiti illa bi'idnihi wa ridahu. Fa in fa'alat syai'an min dhalika biduni idnihi athimat wa idza da'aha ila firashihi lam yajuz laha al-imtina'u illa li udrin syar'iyyin. Dan telah bersabda oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, apabila nih memanggil atau membawai oleh seorang laki-laki akan bininya, istrinya, lain bini orang lain, ini bininya, kemana? Ila firashihi, ke tempat hamparan, ke tilam. Maka inya kada mendatangi nih, maka bermalaman marah atasnya,
lakinya kada anu jua nih, kada memaapakan ubahnya lakinya nih. Laki membawa bini, bininya kada hakun lah. Lalu laki ini sama laman barangut muha. Nah, artinya sehari niscaya melaknat akan dia oleh malaikat sampai subuh. Ya kalau. Nah, jadi kada boleh bagi bibinian, amun kada anu ya kalau bapadah kada kawa ya kalau atau uzur ya lah. Tapi amun lakinya yang solehnya kada sarik pang ya kalau paham ajanya. Tapi ini khawatirnya kalau laki nang kada tahu, laki kada sampai pemikirannya misalkan lalu sarik bermalaman. Nah ini bisa kena laknat Allah bagi perempuan tersebut. Makanya bagi suami itu karena dijelaskan di bawahnya adalah sebagusnya bagi suami itu bahwasanya maampuni lawan istrinya atau lawan bininya akan sebahagian yang dimaafkan. Artinya kada memaksainya atas bini itu untuk menuntut hak. Nah itu sebagusnya nangka itu. Bagi laki. Sakira bini itu kada berdosa. Kasihan bini berdosa ya kalau gara-gara kita juga kadang-kadang kada maampuni dan kada memaafi. Nah jadi maka wajib atas seorang perempuan mentaati suaminya dan meninggalkan menyalahi baginya. Jadi wajib itu bagi bini itulah mentaati laki itu dan menjauhi atau meninggalkan yang menyalahi kehendak laki itu jangan lah. Asal yang bagus saja, kecuali nang kada baik. Mun laki menyuruh nang kada baik, nah ini sesuatu yang diharamkan kan. Kita itu aja lawan orang tua itu misalkan atau lawan kuitan itu kan wajib taat ya kalau leh. Tapi kalau sesuatu yang diharamkan kada wajib taat kita. Begitu juga laki kan wajib mentaati laki. Tapi bila laki ini menyuruh nang kada baik, apalagi menyuruh ikem misalkan mencuntan misalnya atau sesuatu menggawi yang diharamkan, nah itu kada wajib tuh mentaati bagi bini itu lawan lakinya. Ini maksudnya nang menyalahinya ini sesuatu kehendak laki yang sesuai daripada syariat Allah Subhanahu wa taala. Dan bahwasanya tidak beizin ia dan tidak minta izin di dalam rumahnya dan bahwasanya tidak wa alla ta'adzana fi baitihi, bahwasanya tidak minta izin ia pada rumahnya dan tidak bersedekah daripada hartanya dan tidak keluar daripada rumahnya kecuali dengan izin suaminya dan ridanya suami. Maka jika memperbuat seorang perempuan akan sesuatu daripada yang demikian itu dengan ketiadaan izin suami, niscaya berdosa ia. Nah jadi inya artinya apabila inya keluarkah atau bersedekahkah, nah itu harus beizin lawan lakinya. Bila inya keluar rumah atau bersedekah tanpa izin suami, maka hukumnya berdosa itu bagi perempuan. Nah jadi bersedekah aja lah, itu harus berpadah beizin lawan laki lah. Jadi keluar atau bersedekah itu harus beizin. Tapi kalau yang bini panang begawinya kayak apa nih? Ini kan kita ini kalau gambaran dulu, kalau orang Arab itu memang kalau semuanya itu laki yang begawi. Bini itu urusan di rumah aja. Nah itu kalau khususnya kalau orang-orang Arab tuh kayak itu. Kalau di Indonesia kan beda lagi ya kalau yang bini bisa mencari duit. Nah ini kemungkinan kalau harta dari bininya tuh ya kalau, nah itu artinya beda. Kalau ini mungkin gambaran kan, gambarannya kalau
zaman dulu atau zaman wah ini kalau di daerah Arab tuh kayak itu lah. Nah jadi yang pastinya kalau keluar rumah, tapi bagus juga pulangnya beizin ya Allah lah. Walaupun orang bahari itu bagawi sarantang apa jurang bagawinya tuh berdua lah hitungannya lah. Bagus juga pulang beizin ya Allah lah. Bagus bang beizin tuh. Lawan lah lakinya. Nah, jadi keluar rumah juanya beizin. Saking taat tuh. Lawan siapa? Lawan lah laki. Karena diceritakanlah di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu ada Muti'ah, Ummu Muti'ah, seorang perempuan ujar Nabi bersuara lawan anak beliau Pak Sayyidatina Fatimah Zahra. Muti'ah ini adalah seorang perempuan yang terdahulu masuk surga sesudah Ummul Mukminin lah, karena orang-orang yang terdahulu itu pasti salah satunya bini Rasulullah Khadijah Kubra itu terdahulu masuk surga. Wanita-wanita yang solehah, Maryam bin Isa, Isa binti Maryam, mamanya Nabi Isa. Terus Fatimah Zahra itu termasuk orang-orang yang terdahulu masuk surga. Ternyata sesudah itu ada juga perempuan yang solehah, yaitu terdahulu masuk surga. Lalu saya dapat Fatimah Zahra batakun, di mana si Muti'ah itu orangnya? Ujar Nabi ada di pinggiran kota Madinah. Lalu Sayyidatina Fatimah Zahra ini penasaran amalan apa gerang si Muti'ah ini jadi terdahulu masuk surga daripada perempuan-perempuan yang lain. Lalu didatangi oleh si Muti'ah Sayyidatina Fatimah Zahra akan Muti'ah, di mana rumahnya. Lalu didatangi. Setelah sampai ke rumah Muti'ah, diketuk oleh Sayyidatina Fatimah Zahra. Lalu kata Muti'ah, siapa yang di luar? Lalu kata Fatimah Zahra, ulun Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ujar Muti'ah, beserta siapakah engkau? Kata si Fatimah, ulun lawan anak ulun Hasan yang masih kecil, yang masih halus. Lalu kata Muti'ah, ulun kada wani membukai piang karena ulun kada beizin lawan laki ulun memasukkan seorang laki-laki karena Sayyidina Hasan kan laki-laki. Lalu ujar Fatimah, ini Hasan ini masih halus lagi, masih kakanak, kada yang nangganal bang. Tapi ujar Muti'ah, tatapai ulun kada wani juga karena ulun kada beizin lawan laki ulun. Karena pian besok datangi ulun, karena ulun bapadah lawan laki ulun, pian hanak datang lawan Sayyidina Hasan. Datang pulang besoknya Sayyidatina Fatimah Zahra datang membawa siapa? Membawa Sayyidina Hasan wal Husain. Hasan wan Husain dibawa. Nama ngaran kakanak tuh mungkin seikong umpat, mungkin seikong kan umpat juga kan, nya kakanak. Lalu mengetuk pintu pulang ke rumah Muti'ah, Ummu Muti'ah. Lalu ujar Muti'ah, siapa engkau? Aku Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku Fatimah anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kata Muti'ah, beserta siapa engkau? Aku beserta Hasan dan Husain. Ujar si Muti'ah pulang nih, ulun kadida beizin lawan laki ulun cuman bapada Hasan aja seikong, kadida tak buat Husain. Kena pian besok pulang datangi ke sini. Nah, ini bayangkan lah. Kena pian besok pulang datang, aman ulun bapadah lawan laki ulun. Setelahnya hari yang ketiga pulang, datang pulang Fatimah Zahra dengan Hasan dan Husain. Setelah itu karena sudah beizin, lalu dipersilahkan masuk. Dipersilahkan masuk. Maka ketika itu si Muti'ah ini sudah bersiap-siap dengan pakaian yang rapi, dengan wangi-wangian, harum, rumah bersih. Apa aja Fatimah Zahra ini bina bersih nih.
Lalu ujar Mutiah, karena laki ulun kada lawas lagi anak datang. Nah ini. Jadi ulun hendak bersiap-siap aja. Jadi ulun mohon maaf benar kata Mutiah. Artinya kada tapi malayani ulun. Kenapa? Karena ulun pas harapan ini hendak menyiapkan laki ulun. Ulun hendak bemasak, hendak ini, hendak itu, menyiapkan banyu, gasan mandi laki. Nih. Oh kayak itukah ujar Batimah Zahra. Karena saya di Batimah Zahra ini hendak mengetahui amaliyahnya Mutiah nih kayak apa. Jadi sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memadahkan termasuk orang yang terdahulu masuk surga. Setelah datang nang laki. Jadi saya di Batimah Zahra ini kurang diperhatikan, ya kan? Padahal kan anak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini luar biasa lah. Setelah datang laki disiapakan banyu gasan mandi, ya Allah lah. Laki lapah-lapah nih begawi nih, ya Allah disiapakan. Di julung anduk biasanya atau setelah mandi disiapakan pulang makanan. Nah ini makanan disiapakan lah, makanan disiapakan. Setelah apa laki makan dihadapi pulang laki makan tuh. Nah ini luar biasa ini. Habis itu pulang si Mutiah ini membawa cambuk pulang, membawa cambuk gasan apa cambuk, mencambuk nang laki kah? Kada adalah. Nah jadi setelah itu, setelah tuntung makan si Mutiah ini bersuara lawan nang laki. Ujar si Mutiah, wahai suami ulun yang tercinta. Mula kada cintanya kalau. Artinya ada kaneh kesalahan ulun lawan pian. Artinya adakah ulun ini kurang melayani pian nah. Amun ada nah nih cambuk aja ulun. Cambuk aja ulun. Ujar siapa? Ujar Mutiah. Nah ini luar biasa artinya lah. Seorang perempuan yang bujur-bujur taat lawan lakinya. Artinya laki lapah-lapah begawi ya kalau oleh. Datang bemasak khas orang situ aja. Beres banyak aja. Nah ini kada paham ngarannya ya Allah. Mata marangut misalnya ya kalau ini contohnya. Tapi kalau dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW atau disebutkan Rasulullah ini seorang perempuan yang soleh luar biasa. Artinya bibinian itu yang penting ridha aja lakinya dengan sebab inya taat, maka dan inya menjaga sembahyang 5 waktu, puasa bulan Ramadan, menjaga kehormatannya, maka dimasukkan Allah di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa idza da'aha ila firashihi lam yajuz laha al-imtina'u illa li udhrin syar'iyyin. Dan apabila memanggil ia siapa? Suami nih akan dia istrinya kepada ranjangnya atau tilamnya, kada boleh baginya bini itu mencegah kada hakun nih kecuali bagi sebab ujur syar'i. Boleh ya kada boleh kalau ada ujur. Nah artinya bepadah bujur. Artinya sesuai syariat nang ujurnya itu kayak apa. Nah itu. Nah jadi kada boleh lah. Artinya harus kada boleh kecuali ada ujur syar'inya. Wabil jumlati fahaku zawzi ala zawzatihi azimun hatta innahu warada anin nabi sallallahu alaihi wasallam law kana birrajuli jarahatun min ra'sihi ila qadamihi falahisatha almar'atu bilisaniha lam takum bihaqqihi alaiha fa yanbaghi lil mar'ati an tattahida fil qiyami bihaqqi zawjiha wa alla taqtashira fil qiyami bihi litafuza bi sawabillahi wa ridahu wa tanzu min adzabihi wa sukhtihi. Dan dengan jumlah kesimpulan ujar Imam Haddad, maka hak suami atas istrinya itu besar, sehingga sesungguhnya telah datang daripada Nabi Muhammad SAW. Jikalau adalah bagi seorang laki-laki itu ada luka di kepalanya sampai ke batis ke kakinya, seandainya nih laki itu luka nih ujar Nabi bederehen lauzaratun darah atau luka dari kepala sampai ke mana? Sampai ke betis. Maka menjilat misalkan
akan dia luka itu oleh bini istri dengan lidahnya, kadang melaksanakan dengan haknya atasnya. Artinya itu masih kurang lagi nih. Itu. Artinya masih belum sempurna lagi nih. Lam takum bihaqqihi 'alaiha. Artinya tidak sempurna melaksanakan dengan haknya atasnya itu. Luka itu kan sesuatu kayak apa ya, lu? Darah itu kan kalau leh gair kalau leh dijilat oleh bini nih, misalkan darah itu, ini seandainya aja ya Rasulullah, itu masih belum sempurna lagi melaksanakan hak daripada lawan lakinya, daripada seorang perempuan. Maka sepantasnya bagi seorang perempuan itu bahwasanya bersungguh-sungguh pada melaksanakan dengan hak suaminya, dan bahwasanya tidak mengurangi pada melaksanakan dengan dia, supaya beruntung dengan pahala Allah dan keridhaannya Allah, dan selamat daripada siksaannya Allah dan murkanya Allah. Jadi kalau orang bujur-bujur taat bibinian itulah, maka makanya mendapatkan keberuntungan daripada pahala di sisi Allah, dan mendapat ridha daripada sisi Allah, dan selamat daripada siksa dan murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yanbaghi lizawji an yusamiha zawjatahu ba'dal musamahati wa la yasta'si 'alaiha bi talabil qiyami bil huquqi fayuqi'uha bil haraji fa innan nisaa nakisatu aqlin wa dinin wal ghalibu 'alaihinna at-tasahul wa taghafulu an huquqil azwaj wa man samaha samaha Allah wa man tazawwaja tazawwazallahu anhu. Dan sepantasnya bagi seorang suami bahwasanya memaafkan akan istrinya, akan sebahagian memaafkan. Jadi sebagusnya pulang bagi laki mantang-mantang bini nih, banyak benar hak tugas lawan laki nih, sakhandak jangan juga. Jadi sebagusnya bagi laki-laki yang soleh, laki-laki yang baik itu memaafkan bagi kesalahan bini. Dan jangan juga memaksa atas bini itu pada menuntut melaksanakan dengan haknya. Misalkan dipaksa bini itu, ikam harus kayak gini, harus gini, kadebul juga. Jangan juga jersidin. Jangan juga kata Imam Haddad, kita itu memaksa bini lah, terlalu paksa lawan bini itu jangan juga. Kenapa? Kalau kita terlalu memaksainya, hendak ini, hendak itu, dipaksa bini itu misalkan, maka terjatuh akan dia bini pada dosa. Karena bini itu berdosa ya kalau. Gara-gara siapa? Gara-gara kita juga. Ya kalau. Nah, jadi harus tahu juga bagi laki-laki ya Allah lah. Makanya al-mar'atu sholih, ar-rajulu sholih lil mar'ati sholih. Laki-laki yang sholih itu bagusnya bagi siapa? Bagi perempuan yang sholihah. Jadi memaafkan lawan bini. Maka sesungguhnya perempuan itu kurang akal dan kurang daripada pengetahuan agama. Jadi kadang-kadang bini itu akalannya tuh kada kayak laki-laki bang ya kalau. Pemikiran bibinian kada sama kayak pemikiran laki-laki. Begitu juga masalah pendidikan agamanya kadang-kadang beda lawan lalakian. Maka kalau sedikit-sedikit itu maafi aja bibinian itu ya kalau lah. Nah itu bang. Dan kebiasaan dan kebanyakan atas perempuan itu yaitu meentengkan dan lalai daripada hak-hak suami. Nah, jadi ujar Imam Abdul Haddad, kebanyakannya nih bibinian itu menganggap enteng dan lalai, lupa daripada hak-hak lakinya itu. Itu kebanyakannya sudah kayak itu. Makanya sebagus-bagus lelakian pulang, maka hendaknya memaafkan lawan bini karena sudah tabiat bini nang kayak itu. Kurang berpikir, lawan kurang kadang-kadang daripada pengetahuan agama. Dan siapa-siapa Jersidin yang memaafkan, ia niscaya memaafkan akan dia oleh Allah. Bila orang itu katuju memaafkan, maampuni, diampuni oleh Allah juga orangnya itu dimaafkan oleh Allah. Dan siapa-siapa membalas, ia niscaya membalas oleh Allah daripadanya.
sedikit-sedikit sarik misalnya, sedikit-sedikit dibalas karena dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ngaran bini lawan laki itu kan di depan lah orang berumah tangga itu sempurna ya kalau adalah oh bininya sempurna, lakinya sempurna, kan ada. Yang sempurna tuh rokok aja sempurna. Yang sempurna tuh apa ya? Yang sempurna itu menyempurnakan sesuatu yang kurang, menutupi sesuatu yang kurang, itu yang sempurna. Misalkan lakinya ada kurang atau sesuatu apapun yang kada baik, maka bagi bininya harus menutupinya. Begitu juga bininya ada sesuatu yang kada baik, kurang bagus, maka lakinya pun harus menutupi juga. Maaf memaafkan. Ya itulah yang sempurna. Ya kalau lah. Artinya menutupi masing-masing kekurangan. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah dan inayah kepada kita semua, dan mudah-mudahan kita diberikan keluarga sakinah, mawaddah warahmah, dan mudah-mudahan keluarga yang seperti keluarganya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita mati dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.